Marmiładow, wstając, z wyciągniętą przez siebie ręką, w prawdziwym natchnieniu, jak gdyby tylko czekał na te słowa. Żałować. A po cóż mnie żałować? No po co powiadasz żałować? Słusznie! Żałować mnie nie ma za co. Ukrzyżować mnie trzeba! Do krzyża! Przybić! A nie żałować. Lecz ukrzyżuj, sędzio! Ukrzyżuj! Ale ukrzyżowawszy, ulituj się nad nim! Wówczas sam przyjdę do ciebie na mękę ukrzyżowania, albowiem pragnę nie uciech, lecz bólu i łez! Myślisz może, szynkarzu, że ta twoja butelka na dobre mi poszła? Boleści! Boleści! Szukałem na jej dnie! Boleści i łez! I znalazłem je! Doświadczyłem! Ale ulituje się nad nami ten, który ulitował się nad wszystkimi. On jeden, jedyny. On też jest sędzią. W dniu tym przyjdzie i zapyta, gdzie jest ta córa, co nad swoją złą macochą, suchotami toczoną dla cudzych dzieci nieletnich, ona siebie w ofierze złożyła. No powie, gdzie jest ta córa, co nad swoim ziemskim ojcem, pijanicą szkodliwym, nie brzydząc się opuszczenia jego, ulitowała się. No i powie, przybądź do mnie. Odpuściłem ci raz już winy twoje. Odpuściłem już raz. I teraz odpuszczone ci są liczne grzechy twoje. Jako że ty wiele umiłowałaś. I daruję z winy, słoni moi. No, jestem święcie przekonany, że daruję. Ze sercem to poczułem, kiedy ostatnio do niej przyszedłem i spojrzałem na nią. I wszystkim sprawiedliwość uczyni. No, dobrym i złym. Wyniosłym i pokornym. I gdy już ukończy sąd nad nimi wszystkimi, bo wtedy i nas wezwie. Przyjdźcie, powie, i wy. Przyjdźcie. Opoje. Przyjdźcie, słabi. O, przyjdźcie, pohańbieni. I staniemy wszyscy przed obliczem jego, wstydu zapomniawszy. I usłyszymy głos jego. Świnie jesteście. Na obraz i podobieństwo bestii. A liści, przyjdźcie i wy. I rzeknął. Mędrcy, rzeknął szlachetni, Boże, łaski swej im udzielasz? O, i takim panu życzę. Dlatego łaski swej im udzielam, o mędrcy, że ani jeden z nich nigdy nie pomyślał nawet, że godny jest jej dostąpić. I my przypadniemy. No, przez łzy przejrzymy i wszyscy zrozumiemy. Wszyscy przejrzą. Nawet Katarzyna Iwanowna przejrzy i ona zrozumie. Panie, przyjdź królestwo twoje.